Kevin Hamilton yn enw, cydlynydd cwrs gwaith coed. Rydyn ni yn dysgu fan yn Gymraeg neu yn dwyieithog, a mae'n rhoi cyfle i'r myfyrwyr wneud y gwaith grŵp o dweud yn dwyieithog neu yn uniaith Gymraeg. Mae'r myfyrwyr yn cael y dewis ar ddechrau cwrs pan ydym eisiau cyflawni a cyflwyno i gwaith yn uniaith Gymraeg neu yn ddwyieithog. Ac hefyd, dyn ni'n gallu cymryd yr atebion ar lafar yn uniaith Gymraeg neu dwyieithog os ydy'r myfyrwyr am wneud hynny. Mae'r dewis yna iddyn nhw eto ar ddechrau'r flwyddyn, dyn ni'n trafod wrth plannu allan yr aseiniad, ac mae'r adborth yn gallu bod yn Gymraeg neu dwyieithog, yn dibynnu ar anghenion y myfyriwr. Mae yna ystod eang o adnoddau i'r myfyrwyr ar y gael. Enghraifft, yr elfen NVQ o'r cwrs, mae'r cwestiynau gwybodaeth ac ati i gyd yn ddwyieithog i'r myfyrwyr os dyn nhw moyn hynny, a hefyd y taflenni gwaith os oes angen, a hefyd PowerPoint a bethau felly. Pam dyn ni yn y gweithdy yn gwneud gwaith ymarferol, lle dyn ni yn trafod y dasg unwaith eto uniaith Gymraeg neu yn ddwyieithog. Mae'n dibynnu ar maint y grŵp ac ati a pwy sydd o fewn y grŵp. Yn y gweithdai ac ati, mae'n posteri fyny efo'r termau Gymraeg ac yn Saesneg. Mae allai ni amrywio o offer cludadwy i enwau neu rhannau to ac ati ar y bethau felly. Mae modd dod i'r coleg i astudio amrywiaeth o bynciau, o plymio, gwaith plastro, gwaith brics, y ddwy elfen o gwaith coed, sef gwaith saer, mainc a gwaith soit. Mae'r cyfleoedd yna ar draws y pynciau mae gyd i astudio yn Gymraeg neu yn ddwyieithog, ac mae hynny'n cael ei wneud yn glir i'r myfyrwyr o'r diwrnod cyntaf pan maen nhw'n dod am y cyfweliad.